Betare be nana mbolane bia ve mia mbolo amu é môs wi bi ve zu bi kobo mia ane amu dzé bong ba yena yé minkobo mieba, amu dzé bong ba yena ke é dzaa daba, amu dzé bong ba yena ayem é mbot be ne. Bi mia tsita ve akiba é bôt ba dé bingengeng bi, bingengeng ntang wa so bia bo. Bi sume ya dzô na moan mbot ôsese nge ne ô bele nyu abum wa yena kobo nkobo wiè. Nkobo é wô ne moan mbot, moan mbot a tsi nkobo. Nté se wa kobo ki fe nkobo wiè, wa yem fe mbot ô ne. Nté se wa kobo ki fe nkobo wiè, ô ntoye fo zeze dzôm. Wa se fa yem a tobo é bôr été, wa se fa yem é dzam wa yiène, aval wa yiène ataman. Wa ne fa yem ane bôt abo ndé bôt djié, abo é mvong bôt djié, ane be nge ke ba so éyong si é nge ke da teban ka ane bo zu tobo évôm ô ne. Ô ne fa bo kisoan, ô ne fa bo adza, ô ne fa bo maet, nté se wa kobo ki fe nkobo wiè, a ntoye wi dang nzukh na ô yem é mbot ô ne. Kota nane me ékoan, bong be yang benga bo bong ba tiè mam mefan, bongo wiè buda ékoan bo yo. Ékoan té ba loe na sikôlô ékang. Sikôlô ékang té é ne a yé bong, a yé bong ane ba kobo, ane ba kobo fang. Fang té é bele abim mefalia, é bele ntumu, é bele oka, é bele mekèñ, é bele bulu, é bele éwondo, é bele ndzim, é bele mbong, é bele abi mefalia me nkobo, mam mesese meté ba yé mo é sikôlô ékang be nga wiè bo yo. Ane fe vane a se fe abo nkobo, a se fe abo nkobo ne bitsatsa bi bong bia ke yé. A se fe abo nkobo na é bôt be nga bo ka yé nkobo adza ya é bôt be nga bo ka yé nkobo be tarba ba. Nkobo sikôlô ékang a yé fe ane moan mbot, moan ékang a yena tobo é bôr ve été. A yé mam me y'éning, a yé mam me ya kisoan, a yé mam me ya dza. Sikôlô ékang a yé bong é mam me ne mbu, a yé bong é mam me ne maka moan mbot mina mesu. Me yem na nté sese ô ne moan mbot, ba loe na moan mbot amu ô ne é dzôm da so bo mbot, é dzôm da so bo mbot ba loe na é moan mbot. Moan mbot té na a so si, Bible a dzô bia do, na wa so metsokh wa ye fe bulan metsokh. Donc moan mbot a so a si, si té da so abe zang ye megoe mita. Donc é na nge ka kômô nala a ke kui bi nge zu kui é moan mbot. Wa yena tobo ya, ye wa yena bè fa be bôt ba ke ba bo nlô abé, ye wa yena bè fa be bôt ba ke ba nyu moyo, ye wa yena bè fa be bôt ba ke ba yu bôt, ye wa yena bè fa be bôt ba ke ba tiè be dzam ne na mbot a zu wu va. Sikôlô ékang a yé é mam mesese meté. Nala momo ma dzè mi éngôngoo na éyong be éyong sikôlô ékang té a ye bela yoban mbu wa zu wi amu be ke ya mo wèñ. Ma kumu na mi lôm é boan ban oyen be ke yé é mam meté, be ke yé é mam meba, be ke yé ane be tsita be ngo so ba yé bia okua. Be nge yé bia na éyong na moan fam. Moan fam asese wa yena bo monsong si, wa yena sen na ô bele mvoñ bôt, ô bele nde bôt djié. Wa yena dzeng ne be dzi, wa yena dzeng ne be seban, wa yena dzeng ne be ka sikôlô, wa yena dzeng ne be yeghlane ya Nzame amu Nzame na nge kômô bia aval binane va di. Moan fam wa yena dzeng ne bele minenga, é minenga wa ye bele ane wa ne nyie bè amu minenga na ke nde bôt a yeghle fam wa ke minenga na ali. Minenga té me yeme na wo ane nkobo mbokh. Me wula dzô bôt bézing na ma dang ki éñe ôsimane ba dzô ne fam ba minenga bo nto ya nté mbokh, fam ba minenga bo se to bo minté micheme. Minté micheme mia wuli ki ya éyong se wa kuma ye kômô, wa kuma ye kômô é nda djié. A se ki dzame minté micheme. Minenga ane nye ba loe a fulasi ne reine. Minenga ane wa yene ya nyeghle, wa yene ya ayem abele amu a bo bisen a nde bôt. Donc mam mesese meté é mo be kumu naa me dzô mia ému wi. Éyong me wè'ne me n'nem, me wè'ne m'ôyôn, bong ba yiène fe akang é dzaa deba, be keng be ke kuiñ a dzaa, ba wô'ô ba wô'ô é mam be tare be li'iyang, é be fa be li'iyang, betsit be tare be li'iyang, be ngene be be ngene be be ngene be bele nge be ne bia be ne bia yeghe. Donc mam meté émo be kuma me dzô mia ému wi. Naa sikôlô ékang, ONG été ba luè Génération Ekang, ONG bia tebe ôyô ba luè Génération Ekang. A yeghe mam meté, a yeghe mam meté. Donc mi ta'a mi ta'a wokh ndzukh naa mi contacter Génération Ekang bôyô éyong ba ye bera sumu éyong ba ye bera sumu bituène bituène bité. Mam meté émo be kumu naa me dzô mia ému wi. Éyong mia ke Facebook, mi ne taper Génération Ekang, ba ye mia lere betebe ôsu be ne été. Mi ne fe ba tsili tsili, nge mia dzô bia kuma yen betebe ôsu be ne Génération Ekang, a tsiè mam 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 ékang a fane a fane ôwala ntem ya fa si si Gabon si Gabon ñi, si Gabon, si Cameroun, si Guinée équatoriale, ya fo a fala ya ma ye Génération Ekang té é na ne é na na nge té sikôlô ékang. Sikôlô ékang ne sikôlô a yeghle é mam betare be nge so ba bo, é mam be yen na bo, aval be yen na tobo. Donc mam meté mo be kumu naa me dzô mia ému wi. Akiba bi a nto ve yem fe mam me ne ntebe ôsu ngi fo na mbômbokh ya betebe ôsu be ya Génération Ekang. Mam me ne venant de bo mam, abi ne abi bôt da lang ma. Ma ma wô'ô édeda mbeng éyong mbo ésese a kobe nkobe wèñ. Ma ma yeghe fe, ma ma yeghe fe nkobe amu me dzi ki a dang men a yem mam mesese akal sikôlô mintong a nge ke a nge ke ya ma. Donc abim ma yem éde ma ma kumu fe ke ébe aval avé nkobe wa wa ye kia man wa ye ke fe ave ôsu. Ma ve mia akiba.